Maligaya pod dati sa opisyal na YouTube channel lang ang Buka Radio Drama 2025. Makinigo pang tamasahin ang mga klasikong radyo dramang Pilipino. At huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe at i-click ang bell para maabisuhan sa mga bagong update. Ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti umuna apasa te seryeta yo ita alawas ana pauluan. Responsibilidad. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Anya mati kastoy a klase ti biyag. Amok la kumakastoy ti biyag ko iti sidong mo. Sige lang ayat ti dakkel ti babawi na. Uray siya, agbabawi ak. Nakaadalak ko man, no saan agapokon ka? Sinalbag ka. Nagado a karkarim. Kunam ajak to agrigat iti sidong mo. Apay ngarod ngay akas taunay ti rigat ko. Anak kan tumat ngamin nga anak. Basol ko ka din no anakak nga anak. Na. Basol mo ah. Apay kumangay basol ko. Kat saan mo't asyak ti agan anak. Ay baribar ka talaga ti utak mo. Imbes nga inggatang mo iti gatas ti ubing, ti gatang mo iti arak. Di may mayat ko ma. Ingka man umutang iti gatas kin ni Antim Amelisa. Amangan no dinak ikan, nanang. Ado nga minan ti utang tayo ijay. Ibagam ano saan nga agpautang, mabigot ni ading mo, awan gatasen na. Nakitong kayo mat ngamin idikalman. Nakita ka na abak kayo. Damdamagak ka din no nakitam anak itong itak. Ibabaon ka nga umutang iti gatas ti adim. Sige, nanang. Inak nga rudan. Darasam, ta sumanangit ni ading mo. Sa kayo lang ngamin agibaon. No talaga nga awanan gatas na. Ita, agsangitan. Di ka man sumanungbat nga ubing. Agsao ka pa'y tamakitam. Ala, ingkakit din. Ta itimpla am iti gatas na no sumangpat ka. Kasanon ngay. No awan ti gatas ang mautang ko, nanang. Anti, umutang man kano iti gatas. Awan nga minan ti gatas ni ading ko. Umay ka manan umutang? Gimatang lang itay ni tatang mo iti arak. Inuna na ti arak, sakbay ti gatas ni ading mo? Diyak amo kan kwa na anti. Imbaon nakmat ni nanang nga umay umutang. Idi kalman, naabak ni nanang mo iti tungit. Itay, imay gimatang ni tatang mo iti arak. Awan mo't gayam gatas ni ading mo. Anti, ikanak ka di, wenno saan? Agsangsangit ngamin itay ni ading ko, pinanawa. Saan ka ko mga ikan? Tamasurunak ka dagiti dadakkel mo. Nga maasyanak mo't iti kabsat mo. Sige, ikan ka man laangan. Agyaman na, anti. Inak nga rudan, tay nakagtimpla iti gatas na. Hay, anya aklasi aya dagiti dadakkel mo. Awan manaknakem da. Apay nga ta ka dito'y dalan. Anya day taigam mo? Kwa manang, inutang ko agatas. Gatas ni ading ko. Imutang? Kait-itit ko lang ti sweldo ka ni nanang idikalman. Iso matlagayam anak itong itidikalman, manang. Naabak pa'y Anya? Nakitong it ko na? Di mo ibagbaga nga imbagakan ka, manang. Amangan ngamin no kadalan na. Pudno ka di timbagam anak itong it? Kwa manang, please. Saan mo nga ibagbaga nga imbagakan ka, Saan ka nga danag? Saan ko nga ibaga asikatin ang ibaga? Asino tinakitam akadwa na ijatong itan? Dagiti ka aruba ababakat, manang. Pudno ka di timbaga dagiti babakat akaaruba tayo nga inabakda ka iti tong it nang? Nakaamammat kita. Apay ka di akas na kayo nang. Makabulan ang nagbanugak. Insugalyo. Ita, napan kayo nagpautang itigatas ni baby? Ising-singir mo ka di tinted mo asweldo. Saan ko adinawat tindad mo?
Inted ko, tapno adda igatang yu iti aramatan kayo dito'y balay nang. Saan kita pagsugal? Isublit to ti kwartam, tapno di mumat ko na. Saan ko asing singiran nang? Ti kumakayat ko, kat saan nyo kumamat ang ay sugsugal ti kwarta? Saan ko nga insugal amin? Innala ni tatang yu ti dadduma. Kayat yu asawan, insugal kan imbartek ni tatang ti kwarta? Ikanakman mo titi kwarta. Awanan ti kwarta. Inutang pa'y nilili ti gatas ni baby. Ay, sinalbag. Apay ngamin nga insugal mo ti intad ti anak ta. Ingka di agbirok iti trabahom, tapno addamat kwarta tayo. Nalakaayama ti agbirok iti trabaho. Inakto. Ha? Day tala uminom ti ammom. Nagdakila ka nga rod day tatyan mo. Saan ka nga rod amasikog? Sao kalasao. Uray si kamat. Awan mat trabahom. Apay, saan at trabaho ti panagaw awir ko iti putot mo? Sika ti agawir, tay nakagbirok iti trabaho. Anya ko maatrabaho, aber. Uray anya ditan Baketak maangaminan, tapno ag serbidora ak lakuman iti restaurant. Napanan ka din ni Nanang Tang. Apayan na kayo ti andari ti balay. Nakarit nga agbiro kano iti trabaho na jay ili. Iso a pinalubusak. Tapno muna tirigat ti agbirok iti trabaho. Kasanon na da sa bali ang mabirukan na tatang. Anya ko maasabali ti mabirukan na ako nam. Kanayon kayong agsubang. Nungay makasapol iti sa bali a lalaki. Anya? Lalaki ko nam? Katwan. Kanayon nang ibagaan na uman ka na kayo. Ure na kayo mad. Day tamat ibagbagayon no agsubang kayo. Saan nga agkamkam mali nga agaramid, iti pakadadaalan ti dayaw ko. Apay analiday ka, gayam? Imbagpaykan ka, takabukbukudam ti sweldom. Siyakat it-ited ko kadagiti dadakkel ko. Ngam ibisbisyo damat. Anya? Ay, unay mo tanti kasta, gayam. Dayta ti parikot ko. Kaano nga tamit nga agnakam dagiti dadakkel ko? No kasta ti aramid da, igatang mon, agrocery ka, kat isangpat mo ijabalayo. Wensa nga agpayso. Gumatangak iti gatas kanda dumapay amasapsapol ijabalay. Kasta ti aramidam, tapno saan da ama ibisyo akas iti kunam. Talaga nga inton agsweldo ta. Gumatang akong iti gatas kanda dumapay. May mayat day ta nga aramidam gayam. Ngamin, no kwarta ti yawat mo kadakwada, mabalinda agastusan, wano isugal akas iti kunam. Kanayon nakagumatang ito. Ito lang nga makita ka. Wen ta itaak laeng mat nga aglaha ko dito anya ka diti gatangam. Sakbaya gumatang ha. Kaya't ko amabuan tinagan mo. Siyak ni Monica. Itatayong baga kong tinagan ko. Masapul agumatang ka iti ado alako. Sakmat ni Joe. Kasano kaya gumatang nga kitado kat may sakmat nga bibya. Apay, awan asawang? May saak abalo. Agbirbiro ka karon iti makunamot na katakunay na iko iti biyag. Kasta ka di? Iti day ta kinataer mo. Masiguradok ang makakita ka adagos. Ayan ka di man ti asawa. Nagsina kaming iti asawa. Taawan ang muna at trabaho. Di nak mabiyag. Isungad daak dito'y ngaglaklako. Anya tinasarakam at trabaho mi jay ili. Aglako itinatnatang. Imbagday jayon at trabaho. Ngam ti agaw awir. Awan sumangpat akwarta. Kastamat. Nagdisnudo ka nga agtrabaho. Uray addaak dito'y balay, taadda ubing nga iwanak. Rumbang nga aywanam ta pinutot mo nga rod. Bangtad ka nga rod ay iti igatang iti pangsok mo. Tapno maayusan mo't iti nasangar ti karabukob ko. Saan ang masapol agatangam ti ipaayos mo di ta karabukob mo? Ingka sumakdo iti inumam ijay waig. Anya? Buwisit kid di kastoy. Agawir iti ubing,
Ngam awan mat itadda nga igatang itinuman. Adda impaigam mo aya tapno adda dawatam. Naa. Mapankala ang agla ko ngam nagposkol ti makeup mo. Ay na. Nakashorts kakit din iti nakakitkiting. Napudot ije palengke. Marigata nak iti pudot. Saan nga tangad da makagapo no apay nga agsuot ka iti kasta? Anya ko mang iti makagapo. Napudot ijay kunak. Saan na ya? Di ka agkamkam mali nga agaramid iti saan ko akayat. Sika mo ka. Nalipatam ka din ako kwa ka. Anya ko maasaan mo akayat? Apay, ingkasarnak aya tapno ibagam ako kwanak. Iti tuno ti saom. Kaslaad da milagro ang mapaspasamak. Nasaysayat langan, asumardang kan nga agla ko ijachindaan. Maitad mo ka diti masapul ko, aber. Di ka pa'y makasarak iti trabahom, day talatyan mo ti padpadakkelam. Jun, adan sa matangdan mo ang nagkumboy ijay palengke. Ikaman mat gumatang iti may salaang a serbesa. Wantang, nga may salang, ah? Ano kayat mo? Nayunam latan. Ang mga mabartag kayo. Mabartagak ayamat iti serbesa. Apay kumasa na makabartag, tatang. Nasangar mo't day jay. Saan ko naglangarudan? Ala, ingkan gumatang, tamawawak launa iti serbesa. Ang mga mamagaan ti karabukob ko. Ala, mabangkan, barok. Wantang, inakon gumatang iji store ni Auntie Melissa. Simangpot ka din ni nanang mo, baro. Saan pa yan, ti? Ada ka di ibagayo ken ko, na? Ha? Awan baro. Dinamag ko lang no simangpotan. Anya tigatangam? Dua man na serbesa, auntie. Ha? O mininom ka kadimatan? Saan ka kumapay nga aginom iti nasangar? Ubing ka pa'y? Ipagpagatang itatang ko, auntie. Sana siya ki uminom. Nasayaat nga rod no saan asika ti uminom. Maamwak tuman no sumangpot ni nanang mo, barok. Wan, auntie. Tengarod gat-gatangan ko na serbesa, auntie. Anya ka diti katangam. Sakbaya gumata nga. Awatan pa dito. Anya ka di dayta. Amangan mo no bomba. Bomba ti panagayat ko ken kanay ka. Imbagla merienda, minton madamdama. Ay na, nagkasa takon tadamang tad iti merienda. Saan nga tangad dagayo madaytoy? Nagsayatan, nadagayuman na, tapno kamaten na. Ay na, itala ang ama kaawatak itisago. Agyaman ako na, Jo. Numakit-kita ka nga umisan, umdahal sa napakaragsaka. O saan ka nga kyaman? Kanayo nakngarod nga umisam. Tapno umanay a panagyaman ko. Nagita nga isang timang paragsakit alaw ko. Anya day taing sangpat mo nga imbatim di tarabaw ti lamisaan. Imbagla ka na nagitubing. Intad ti amo. Saan ko anaibos? Nan, ramanakman no anya day ta. Special ahopya. Na, sikanti mo na anangan. Saan aparakan ka dayta? Nagimasaw. Anyat kayat mo asawan. Sa anak ang mabalin amangan iti insangpat mo. Ay, kun kunaklaan. Di makkel manen timulagat mo. Ikamat adag iti ubing. Mangin insulto ka. Nakatrabaho ka aya no awanak anangaw awir kadang iti anak mo. No adda ko matrabahom, saan asika ti agaw awir. Iso asaan kang agreklamo, ta pinutot mo ti inaw awir mo. Awan pa'y ganas kan ka. Di mo kunaan nga adda sa bali a pagpatpatsarimingam. Ay, jak amukan ka. Buisit ka. Amom, Monica.
Madlaw ko man. Ano ka pa abim maket? Adda ka mat agumargarang ganjang. Anya gumargarang ganjang. Losya nga kangarudan, ama panaglako. Amangan mat mo saan laang nga aglako ti aramidom ijaili. Anya nga'y kumati sa baling aramidak. Agyanak ka di dito'y sibay mo. Arigat laeng ti kagabgabok. Agtalna ka man. Ginabo ka dita, makitam. Na, ha, dita ka man langan. Awan pa'y nasaya at mat nga gapo ditang iwat mo. Agawit ka dagos inton malam. Ha, tarupam. Awan pa'y pakaay-aywan kan ka. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggan. Tituloy ti seryeta yung itaalawas ang napauluan. Responsibilidad. Dito'y drama tayo. Ti masakbayan mo. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Ganiti direksyon, Virgie Paglay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Ti Masakbayan. Ti napalabas, kanayon ti panagsubang da Monica kan Miguel. Awan ti trabaho ni Miguel, ket ni Monica nga ron ti nagtrabaho ijay tiyendaan, kastendera. Ket nagtagibalay mat ni Miguel. Ket dita, adda madmadlaw ni Miguel ang nagbaliwan ti asawa na. Papagayam, denggan ti tuloy ti seryeta yu itaalawas ang napauluan. Responsibilidad. Dito'y drama tayo. Ti masakbayan. Dita ka man langan. Awan pa'y nasaya at mat nga gapo ditang iwat mo. Ha? Agawit ka adagos inton malam. Tarupam. Awan pa'y mat pakaay-aywan kan ka. Di kan sumanao dita. Agyaman ka, tapi nalubusan kang agtrabaho. Di na ket palubusan nga agtrabaho. Ket mairanranod ka mat itimat gadak. Ha? Oh. Di ka ngarod mapan agtrabaho. Di sikat ti agtagibalay, tasyak ti agbirok iti trabaho. Inton maminsanan ti panagbirok mo. Amangan no awan matlaeng masarakam at trabaho. Sige, inakon! Puminpintas mat ni nanang mo nga agub-ubra dito'y ili. Uray bumakat, napintas pa'y laang mat. Sigod ang napintas ni nanang. Di nala na asikaso ti bagina, idagigyan ni Jabalay. Iso ti malaam, iso napintas ka mat. Manipod nagtrabaho dito'y ili. Kanayon damanan nga agapak ni tata. Taapay. Anya ka di ti parikot da. Takanayon da nga agapa. Jakman amo kadakwada. Basta, no sumangpit ni nanang, at dalat ta maibaga ni tatang. Mayat ko mga rod no ni tatang mo ti agtrabaho. Kaya't mat ni nanangan nga isunti agtrabaho. Nao masiguro nga agtagtagibalay. Kayat nan ati aglako. Para kanyak, nalaklak ati aglako ngam ti agawir, agdalos, kan aglaba. Saan nga aglablaba ni tatang? Tada kami mat ti aglaba. Kanayon kamot arumwar barok, anya kadimanan ti pakakumkumikumam. Agkumkumbuya kitinatnatang iti bagsakan iti ilian ti. Isumot lagayam asaan kayon nga umay umut-utang. Wanan ti. Nga manipo di diaddan trabaho ni nanang iti ili. Kanayon damatan nga agsubang ka ni tatang. Ni, taapay ko mga agsubang da ako nam. Diya ka mo ti. Kayat ni tatang ti agbirok iti trabaho. Ngam saan mo't akayat ni nanang tagtagibalay. Idi pa'y lakumaa ang nagbirok ni tatang mo iti trabaho na. Itataddan trabaho ni nanang mo, sana ibaga mapan agbirok iti trabaho na. Kanayon pa'y ngagpagatang iti serbesa nga inuman na. Kat, igatangan mo't ni nanang mo. No sana gumatang, pagsardengan na ni nanang agtrabaho, ante. Inaldaw ka mat nga umay dito'y tiyandaan, Jo. O si Kamat. Inaldaw kamat dito. Taglakla ko akit nga rod. Saan lang nga gumatang tigagarap nito tiyandaan? Sana ka makaidnan, hindi ka makita. Ay, una yan ta saan ang makaid na. Nalabas mat daytan. Saan man, Monica? Agpaiso ti bagbaga. Manipod nakita ka.
Si maranta ti puso. Pumartak ti panagpikit na. Ay na, dinakman bulaan si Kadyo. Kanayon nakla pagkatkatawaan. Pakaragsakak mat no makita kang nagkatawa o umisan. Unay kan. Oh, anya nga ron tigatangam. Saan ka diya mabalin? Aday tapusom ti ilakom kanya. Apay adi ka makaid na. Kuti ka akuti. Diyak nga rod makaturog. Ay, jay sa panagkapek sakbay ang nagigdaak. Agpakaturog ka mat. Saan ka akuti-akuti? Mala, maturog ka. Kamapanak pa'y dita salas. Ijayak pa'y nga agigda. Pudutan ak ngamin. Daytan tumot laing mong agkape. Iso dayta. Hinton kuan. Nariing pati dayta ubing. Imbag ti kape nga inuman. Ngam ti serbesa nga inumum. Pampaturog ti serbesa. Diya kape ngay. Saan? Inayadat ti mapandita salas. Agpaangin ak basit. Kat no agsubli ka dito'y kwarto. Inayadam. Amangan numalokag mo ti pan naturog ko. Uray ijayak salasan ang maturog. Sige, ditakan. Jaki din makaturog iti imbaga nito. Imbag nito, takanayon nak apagkatawaan. Ni Miguel ngay, kanayon nak nga apaan. Makapaawan kanas. Nanang, apay aditoy kayo salas anaturog. Api nga umarimpadek ka. Napuyatan nak tadyak nakaturog adangkos idirabi. Kunak, apay aditoy kayo anaturog. Diyo ka di kayo't akaidan ni baby, kan ni tatang. Salimuutan nak idirabi. Iso arimwara. Imbag ta di nakabinirok niya ading ko. Mayat titurog na nagpatnag. Saan anak kapuot? Sige, tainak man kitaan. Nagsapa ka ng lukag. Bigbigat pa'y laang. Inlukat mo tiri daw. Aldawan. Diyak kumama nakariing ka no di nakinasaon ni Lili. Kat nakaidadang kan iti danom. Diyak pa'y napanidya kusina. Ang mga no nakaidadangan ni Rita. Ingka nga rudan agtimpla iti kape Si Kati mapan agtimpla iti kapim. Inak agdigos ta sumrakak. Ay nadyas kikit di. Day taman ng tsindaan ti adda di ta utak mo. Anya ngay nga rod kat iso ti ayan ti trabaho. Ala, inakmanlangan. Makakapkapeak. Ala, tainak pa'y matagdigos. Ang mga numaladawak. Aday bagak, ngam din ako makaungat, gayam. Apay kumakaungat ka. Anya ka dito ibagam. Nakitak ngamin akanayon nga agkuyog dananang mo. Gantiagnagan iti Joe. Ha? Am-amom ka di, dayjay adjo? Kaaro ba ti gayam ko? May sakano dayjay abalo. No kasta. Balo, dayjay adjo? Kasta mo ti imbaga ti nagdamagak. Kunana ngamin akaruba da. Adda ka din adlaw mo? No naasidagda kininanang ko? Day tatisaan ko nga ammo. Sika, timang takwat. Kasano ko maamatakwatak? Alangan asurutak ida. Kat adamat trabaho ta dito'y restaurant. Lili, kita man ti adim, tadda papanak. Agabsentak nga no, tatang. Adda eksamin mi ita. Anya, salbag day ta nga eksamen. Tayin ranana pa'y mat. Papanan nyo kuma. Agudungak. Adda nakpan kan ijay ili. Adda ngamin nang ngagkuasayang gusang. Anya asayang gusang, tatang. Ubing kapay. Saan mong ammo ti bagbagak? Iso nga rod adamagak. Tasaan ko nga ammo. Saan pa'y arumbang amaamwam, taubing kapay? Inton maminsan langan abigat ni ipapanyo, tatang. Palpasok pa'y ate eksamin ko. June, anak. Amom ti paglaklakwan ni nanang mo ijetsindaan. Saan ka di? Apay ka di tatang.
Si puta man no papapanan ni nanang mo. Saan ka dingang dakla ko di tiyendaan? Apay asurutak pa lang. Si putam, tadda ka no papapanan na sa bali. Ag-exam kami ita kaninton bigat. Panakairan-ranana day tang eksamin. Abay, saan ang mabalin nga iti sa bali langan nga aldaw day tang eksamin? Masapol nga surat kayo. Tapno pa eksaminan da kiti sa baling aldaw. Just kikit di. Day takat ag surat-suratayin. Intun malpas ti eksamin nyo. Awir nyo ti adiyo, tasyak ti mang surot iti inayo. Apay namin na masapol pala surutan nyo, tatang. Adda nangidanon kanyak, nga adda sa baling ar-aramidan, ti garanggandyang nga inayo. Nakita mo ka din na panan ni nanang, manang. Ingka kita ni di pwesto a paglaklakwan na itinatnatang. Diyak nakita tadak dito unag ti restaurant. Awan nakita ki Jay, manang. Ha? Awan ko nam? Napanan na nga rudan. Pabirbirok ni tatang. Anda ka no nakadamagan na, anda sa baling aramidin na. Asino tinangidanon ka ni tatang? Amo pa yan. Kuna na si putak ni nanang. Nga madamat eksamin mi. Dungal daw. Unay mo't ngamin ni nanangan. Sa dino nga ti papapanan na, no kasjay nga agpukaw iti pwesto paglaklakwan na. Dinamag mo kuma iti boss na Di nakalumot na mo, manang. Basta ko na nakano, mabitlaan. Nagbayag ka no, Kasauktuman ni nanang. Damagag kan kwa na, no pudno tinadamag ko. Masaman pa'y di nga arak. Nabartekan, agawid kakit din. Imbag tanasapa si mangput ni Lili manipod pagadalan. Just kiday jay akapsat mo. Ampang, bakbakatan. Saan ka pa'y matasigurado? Damagan pa'y ano pudno, sakbay nga ibagam ti kastaken kwa na. Pudno siguro. Tano ka ano ba mo tabi makat? Gumaranggan dyan, hindi Nakakulorete. Kanakalson init nakakitkiting. Ay, kat anawaem no kasjay nga agbado iti nakiting ako nam. Ipapilit na nga raw. Napudot ka nga raw, di dya paglaklakwan. Ala, bayam, tayo to nagkita kami, bagbaga Ay, ewan man. Bagbaga man, di dya, agapsat mo. Agtaray talangan, Monica. Mapantay ti adayo. Kasanon dagiti anak ko. Amangan no sa pulanda. Saan ka di ako nam nga dabalasang mo? Isun ati mang kita karagiti kakabsat na. Sa bagay adamot kit dinirita. Kan may sa, adamot ni Melissa akabsat ko. Isun ati mang kita kadagiti anak ko. Matlagaya. Mapanta ni di ilimi. Adda balay mi ijay. Awan ngamin lagi ti kakabsat ko, tanapanday ti adayo. Kasanungay kat awan mat kawas ko dito Gumatang tanton iti kawas mo iji ili. Sa dino ka diti iliyo? Iti Rosales, Pangasinan. Iti Barangay Carmen ti ayan ti balay mi. Si Mang Betakon, ngamawampay ni nanang yo. Kunak no mo na. Tawan ijo pwesto datang. Nukasta. Napan nga tamanen, ija imbagada apag sinsin narakan da iti lalaki na. San tayo pa'y mat nga mo? Nupod no tindanon da kada kayo tang. Kasanundag iti adim, no panawan na tayo ti inayo. Saan kumamat atang? Kaasimat dagiti babasit pa'y nga adik. Intun bigat, saan kun apalubusan ang mapanaglako? Kasan no ipapilit na tang? No ipapilit na, di rakad ko. Apay ngamin ngayon palubos yung aninanang ti agtrabaho. Amok ay nga agaramid iti kalukwan day di agaranggan diyang. Agbiro kayo ngamin iti trabaho yu tang. Agrabangan nyo dayta. Saan kat aninanang ti agtrabaho? Kat da kayo ti agtagibalay.
Saan ko anagan tinagan ko? No saan ko nga irakad ni nanang yo inton sumangpat? Ha? Kalding ayaw, wanunwang ni nanang tapno irakadyo. Simangpat ka din ni nanang mo. Saan pa'y ngarod gayam? Napanan na nga ta. Ada na kay baga kanyak ang nagkuyog da kano kanila kay Joe. Naglugan da itibas. Papanan nga tatibas ang nagluganan da. Carmen kano mati nakasurat iti sango tibas ang nagluganan da. Nukas na. Ijay Pangasinan. Day tamat ti amok apapanan ti aglabas dito'y abas. Carmen. Kat ijay Rosales day jay. Owen gayam. Ada kabagyan may ije Carmen. Pang-asim man takadwa anak. Mapantay ijay Carmen no ada kabagyan nyo ijay. Mapan mo kadiyawin ni nanang mo? Kaya't kadipay ni tatang mo? Kuma. Kasanon dagiti kakabsat ko. Kasapulan da ti nanang. Kasaumpay ni tatang mo. No kaya't nga ayawid mo ni nanang mo. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggan, tituloy ti seryeta yung itaalawas ang napauluan. Responsibilidad. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Ributazo. Isagsagot kadak Ti Masakbayan. Di napalabas, gapo tamadlaw ni Miguel nga adda nagbaliwan ti asawa na, nagatap daytoy. Ijay matili, inyawis ni Joe ti panagtaray da kan ni Monica. Kabayatan na, mas daaw da Jun kan Rita. No apay nga awan ti inada iti pwesto na ijay tsindaan. Iti daytang aldaw, saan asimangpet ni Monica iti balayda. Kabigatan na naibaga ni Diana kan ni Rita nga da nakakita ang naglugan ti inana iti bus. Papagayam, denggan ti tuloy ti seryeta o itaalawas ang napuluan. Responsibilidad. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Mapan mo kadiyawin ni nanang mo? Kaya't ka din ni tatang mo? Kuma. Kasano dagiti kakabsat ko. Kasapulan da ti nanang. Kasaumpay ni tatang mo. No kaya't na ngayon kayawin ni nanang mo. Di na nga takayat. Kat kakaasi dagiti kakabsat ko. At dadagiti lalaki ang nga itong mati-pride da. Ang mga nudangran na ni nanang mo, nuyawid mo. Ngam, kasapulan dagiti kakabsat ko ni nanang. Kaya't mo kadi ang mailawaan ni tatang mo, amang dangran ka ni nanang mo? Mati ikawak. Dangran na nga ta ni nanang. Imposible asaan ang makapungtot. Sigurado adangran na. Sigurado nga min anasaktan ni tatang mo, iti inaramid ni nanang mo. Di ka kadi mapanidya pagadalan? Imbaga ni tatang nga agsardangak kano. Taagaw awirak, manang. Anya? Saan aron bang agsardeng ka nga agadal? Gapo iti kaawan ni nanang. Asino nga iti mga awir kadaading, manang? Duada pa'y mat ngarod. Saan mat amaw awir ni ading ko ni baby? Ayan ka din ni tatang. Nabartak mat itay, manang. Jak ammo no napanan na. Unay matan. Agpada da nga irresponsable ka ni nanang. Napatagtibukod da pagragsakan. Manang, agsardengak ka din nga agadal. Anya nga iti masakbayak, no agsardengak kun nga agadal. Imbag ta simbangpat kayon. Kayat kayo ama kasarita, ngam nabartag kayo mat. In kayo pa'y maturog. Agsarita tayon to, inton limpyo kayon. Anya kumangay ti pagsaritaan ta. Ti kadi inam, ngawan kwenta na. Ada kadimat kwentayo, tatang. Pinagsardang yukit din ni Lily.
Ti inayo ti aking basol. Saan na siya? Nasam una iti barokong ko. Gapo iti inaramid ti inayo. Naaramid na nga taday, Jay. No addaan kayo iti trabaho. Ah, No saan ang nagrigat iti sidong nyo? Ha, Tang? Marigat anak. Nga umanas. Kasano? Katawan lang arudan kwarta. Mapan kayo pa ilang aginom. Anya ka diti mapaspasama ka ni tatang manang. Jack amo nabartak samad. Tulungan da. Marigat anak. Manang, aglusdoyan ni tatang. Ipon tayo di ospital. Ada ka di kwartam dit, ha? Awan kwarta ta sa anak pa'y mata nagsweldo. Pas iti kwartak manang. Tangdan ko lang nga nagkumboy. Kapilitan nga inta umutang ka ni Auntie Melissa. Nagpautang, Ingka pangalay ti pangiluganan tayo. Manang, inakarudag. Manang, pangipanan ngay ka ni tatang. Ija ospital, ading ko. Parikot man da itong yan. Sapay awan pulos kwartak. Tanalpas ko pinaggatang iti grocery. Kan inchendak matan. Kanayon mat ngamin nga uminom iti arak. Paglanganin nakpay, tapno adda kadwa dagiti adding ko. Anyat ko na ti kinasarita man doktor manang. Na-stroke ka no. Ada pa'y sakit na gayam iti puso. Sakit di na maikot iti kagudwa ti bagina. Kasano tayo nga rod itan ngay manang. Parikot latat it dan dagiti dadakkel tayo. Nagngina pa iti agas ni tatang. Pangalak paitan iti paggatang ko iti agas na. Kapilitan ng sumardengak nga agadal. Tapno agmalmalimak nga agkumboy iti tiyendaan manang. Pati ni Lili nagubing. Nagsardang. Tawan agawir ka dagiti duhapay nga adina. Nagkasangan tigasat tayo. Dayta. Katgaputa saan nga amo dagiti dadakkel tayo nga aramidan ti responsibilidad da. Kada tayo nga anak da. Kumusta ni tatang niyo? Baldadon, ante. Kasan mo pa dagiti babasit a kakabsat ko. Da kayong mutan ka ni manang mo ti mangibakbaklay iti responsibilidad dagiti dadakkel yo. Agsarandang kami ninti panagadal mi. Awan agaw awir. Agtrabaho kami ka ni manang. Tapno aday gatang iti agas da. Kan gatas ni bibi. Ala, ing kayo birukan ni nanang yo. Ibagayo nga agawid. Tapno saan nga agsardang dagiti kakabsat mo. Ori agaw awir la kumamat. Kan mga sikaso ka ni tatang. Isu nga rod, akasapulan nyo unay ti kaadda ni nanang yu ita. Kasapulan nga agpaiso ti mga sikaso ka ni tatang. Tabaldadon, manang. Kumusta ni tatang niyo? Saan pa'y matasimrak ni manang mo? Inyawid min manang. Ng baldadon. Iyawat amin na kasapulan na. Sana na makaaw-awir iti ubing. Kasi kayo mat. Ang mga nasakit tinakam ni tatang nyo ti may sa makagapo. No apay akas jay tinagbanagan na. Anya pa nga no di kasta manang. Pangasim man takaduan nyo ni manang tayo kay birokan ni nanang iti Carmen Rosales. Nakasauyo ka din ni tatang nyo? Sana na masapol manang. Kasapulan mi unay ti kadda ni nanang. Kasano no inton makita ni tatang nyo? Kat ad-adda makapungtot. Kumaro pa'y tirikrignaan na. Nung ay may stroke manan. Nagrigat ang tikastoy. Padasan mi ang ipalawag ka ni tatang. No apay abirukan mi ni nanang. Ay wan, ading ko. Saan nyo akal-kalaatan ni tatang nyo? Kas di lang arudan ti kasasaad na. Amangan no kumarkaro ti sasaadan na. Imbagak ka ni Rita, ama pandabiro ka ni Monica. Tapno adamang kita kada kayo nga aga-ama.
Saan ko masapol dayjay babae? Narugit. Ngam kasapulan nyo ti kaadana. Maasi ka kadagiti anak mo. Nang runa kadarita ken June. Nauma. Kada kami ni Monica. Nagsapol. Iti sabali. Lalaki. Ngam no ibagakan kwa na ti kasasaad mo, mabalin nga agsubli. Patsyam. Nagsubli. Dayjay garang kanjang. Padasam laeng, bareng makaamiris. Diyak amo, noon niya oras sa kasumangpet. Mapan kami itigayam ko ijay Rosales. Ing kasukunan ni Nanang, Manang? Agadalak ka din tumatlaang? Saan ako na para awir? Barang mayawid ko ni Nana ang ading ko. Saan ka mapan? Buwisit. Itibiyag ko, dayjay. Inayo. Day takat ti madi ka na kayo ka ni Nanang. Tila ang bukod yun, ti pampanunutan niyo. Rita. Diyo ka di makita ti rigat ko. Kasyanda kumamat Kaasi dalili ka ni John. Agpapada kami na saan ang makaadal, gapo kada kayo. Anak ko. Saan nyo kumamat nga ipabaklay amin kanyak ti responsibilidad ti ama kan ina? Dadangalan nyo ka di ti masakbayak. Akas anak yo. Napan ka din matlaang ni Manang mo ije Rosales? Wen, auntie, saan kumakayat ni Tatang? Ngam, nagungat ni Manang. Ha? Nagungat ko nam? Ni, itaman pa nga agungat ni Rita. Ay, gapo siguro ni itirigrigat piman je tao. Nagsangit iti sango ni Tatang, auntie. Imbaga na, asaan da ko mga ipabaklay amin kan kuana, ti responsibilidad da anaganak. Napunwanan ni Manang mo. Isoan na iturod asinong bata ni Tatang yo. Kakaasi ngamin ni Manang. Nasimpot ni Manang yo. Ngam uray kasano kasimpot ti may sa tao, no marigatan, agreklamo mo't Naibos ka nung ngamin ti may sa nga agas ni Tatang. Umutang pa'y kano ni Manang. Kandi na pa'y nabayadan kano ti utang na kada kayo. Naragsak ka kadimot lang, mahal. Unay-unay, mahal. Idi pa'y lako nagkita ta. Noong nagkita tayo din, awan kumamat ti anak ko. Ayan ka di dagiti anak mo. Andan trabaho ti dua. Andamat na nasawa da. Diyala ang buridag ti agad adal pa'y langit ti universidad. Dadakkel gaya mo dagiti anak mo. Siya, kunak no sa anak ko nga ag-anak. Kalpasan ti upat nga anak ko. Ngam kalpasan ti 8 atawan, insi ko ni baby. Agtalon ti taon na. Sarabale, ako namat nga dakabsat mo ang mga sikaso ka na ko ada. Wan matkit di Nagregrigatak iti mano atawan. Italaang amakaginawa at. Wala, agbati ka man pa dito'y. Pahanak pa siya rin nagtanak ko. Marang mangtanday ti kwarta apang allowance. Day ti agay ti imbaga ti nagdamagan ta. Sikapay ti umawag. Ang mga numadlaw ni Nanang asyak ti umawag. Kat saan nga agpakita. Wan gayam. Agoray ka ta umawag kak. Apo! Umay kami man! Apo! Ne, awan samat tao. Nakalukat ti tawad Ang mga no di dala ang mangag ti awag. Tuktukag ti gate. Tapno amuda nga da tao itirwar ti gate.
Kasla dagtuk-tuk-tuk itigit. Alingagak man no adang agpaiso. Apo! Umay kami man! Adang agpaiso. Inakitaan na sino. Saan nga ta ati anak nidyo ako lihyala? Rumwarak ta inakitaan. Sino ka diti? Ada kami, nana. Nana, Rita? Anya tar aramidam dito eh. Apay may ka. Agawid kayon. Ang mga nusumangputan ti asawak. asawa? Ni tatang ti asawam nang. Kasapulan da ka, dagiti kakabsat ko. Dakkel kan. Si kanti makamo kadagiti kakabsat mo. Responsibilidad yo dagiti anak yo, nanang. Apay nga ipas din yo kanyak. Ibagam itinalaing nga amam. Taiso ti akin responsibilidad kadakwada. Baldadon ni tatang, nanang. Kasapulan na kayo. Siyak ti mga sikaso iti baldado. Naglalaingan nan nga idayjay nga amam. Pagrabangan nyo dayta, nanang. Nagsardang pa yan da John kanilili. Tawan mga sikaso kadagiti duwa nga addida. May lagayam. Apay nga iramandak pay laang. Nagsaya aten tibiyag ko ditoy. Sumardeng kan ngagsangsangit gayon. Anya nga rod. No saan akayat ni nanang mo ti agawid. Kagurak ni nanang gayam. Tila ang bukod na anam ay tinapatagkan kwa na. Sapay ko mata dumtang to ti aldaw. Ama ikat ti sakit tinakam mo iti inam. Saan to adumteng na itang aldaw? Lagi-lagi pamtimbagak. Maawatak ti marikrik nam ita, Rita, gayam. Ngam, may mayat no lipatang pay laang ti sakit tinakam mo. Lipata kon nga dainak. Ay, ahos na daytan. May mayat no iridap mo pay laang. Aginana ka. Pag ginanaam ti panunot kan rignam, makita kat stress ka launay. Anya ka diti resulta ti ipapan ni Manang Ijay Rosales. Manong? Diyak ka mo, ading. Hindi nagdamagak at nagungat man. Saan ka na tila damdamagak? Anya? Apay ngay adi na ibaga. Diyak ka mo. Saan mapagdamdamagan? Tanapulot ti ulo na. Makasangit pa inukwa. Kunaklakit din na mayawid na ni Nanang. Bayamon. Saan siguro kayat ni nanang ti agawid dun? Manong, saan ka di mailiw ni Nanang kada tayo? Naragsak siguro ijayan na. Isa di na tayon Ti Masakbayan. Ti napalabas, nakitaray ni Monica iti sabali a lalaki. Mariribukan unay darita kan June. Kanayon mat nga agbartek ni Miguel. Aging gaan na stroke daytoy. Nabaldado nga ron daytoy. Gapu iti pan naka-stroke na. Napanmot binirok ni Rita ti inana. Ngam saan akayat ni Monica ti agawid. Tanaragsak kanon iti ayan na. Nasaktan unay tirik na ni Rita. Inandingay mat ni Diana agayam na. Papagayam, denggan ti tuloy ti seryeta yu itaalawas ang napauluhan. Responsibilidad. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Manong, saan ka di mailiw ni Nanang kada tayo? Naragsak siguro ijayan na. Isa di na tayon malagip. Kayat na din ang isukatan na kada tayo. Kaguram ka din ni Nanang? Diyak ka mo, ading. Insukat na tayo iti sa bali alalaki. Kayat ko makita ni Nanang. Apay andi na tayo kailiw. O may kumamat pumasyar diti balay. Diyak mo't maawatan ti ina tayo. Imbag pa'y lagi ti daduma di tangain na. Tadi day sukat ti pamilyada iti sa bali alalaki. Wingarod Manong, bak nang kaditi nang isukatan na kada tayo? Siguro tasaaran nga glaklako iti tiyendaan. Iso adinan kayat ni Tatang?
tawan makukwarta ni tatang. Kanayon ka analiday gayam. Saan ka kumaapaabak iti parikot mo? Igar kararag ko. Ama dairak ko maday to'y panubok iti biyag ko. Kan ikan nakakumapay iti naan-anay asalunat. Tapno maaramid mo ti responsibilidad anay paannong kan ka. Agyamanak iti kinasayaat mo. Agyamanak iti apo. Tainik kan nak iti gayam akaskan ka. Makitam ka di tinataar asumrak di ti restaurant. Imay maninday tayo di kalman. Sige. Tainak serbian. Idi pa'y kalman anadlaw ko asik ka tisang kakita na. Madlaw na nga tati kinaliday ko. Iso akanayon nak akitaan. Anya ka di order yo, sir? Ang kasla da nakakit-kitaagan ka. Ngam, saan ko amalangit? Nagadalam ka ni? Amang ano, adala kaing ingas ko nakitam, sir. Sa anak nakaturpos, ta irresponsable dagiti dadakkel ko. Kasta ka di. Isumot lagayam. Amadlaw ko nga daliday di tamatam. May isa ka kadi a psychologist. Iso ang makitam tiliday kadagiti matak. Wen, nakaumayak dito lagaryo. Gapu iti negosyo. No kasta, may isa ka ang negosyante, sir. Nagtrabaho akas may sa psychologist. Ngam, kaya't dagiti dadakkel ko nga imatunak ti negosyo da. Imbag pa'y dagiti dadakkel mo, tada panunot da. Amin matanagan nak, kat kasta ti kayat da. Saan ka di? Saan kanyak, sir? Impabaklay da kanyak ti pagrebengan, arumbang nga isuda ti mga ramid. Imbag ta nasabat ka dito tsindaan. Si katigayam ni Rita, saan ka di? What, Mat? Apay ka di, sir. Anya ka di ti puon ti kinaliday na. Kayat na ti agadan. Ngam awan pagadal na. Taawan trabaho ti amana. Idi kwan, nakitaray ti inana iti sabali a lalaki. Kasanuda nga rodan. Doon nakita right inada. Nirita ti mangibakbaklay iti responsibilidad ti ina kan ama. Nabiit pa'y ngamin ana stroke ti amana. Iso abaldado ita. Manuda ka di nga agkakapsat. Limada. Nirita, kanti adyan na ti agtrap-trabaho para iti panagbiagda. Diyemot maikatlo nga ubing. Iso ti mangaw-awir iti duwapay nga adina. Isumot lagayam. Akas taunay ti kinaliday dagiti matana. Napan mi sinuro ti inana i Jerusales. Ngam di na kaya ti agawid. Imbaga na anirita ti makamu kadagiti kakabsat na. Impabaklay nan ti pagrebengan na. Manang, nakita ka no ni Lili ni tatang nga awan puot na iti idana. Anya, kumusta itan ni tatang? Awanan angas na, manang. Anya, Yamatan. Ala, isangit mo lang gayam. Saan mo ko mga ilamang di tapusom ti saam amarikrik nam? May mayat no agsangit ka. Tapnulo mo kay, ti barukong mo. Saan ka madanagan kita? At daa ka mang tulong kan ka. kasano itan? Anya ti aramidag. Mapantayo di balayo. Asikasuan tayo ti bangkay ti amayo. Katsyak ti makam mo. Carl. Ala, agpakada ka ni ti bosyo. Tamapantayon ni balayo. Manang, natay ka din ni tatang. Saan yun asangitan ni tatang? Awanan ti marik na nasakit. Gandinan mang agtisangit tayo. Manang, saan ka kadi amaladingitan, tawanan ti ama tayo?
Adda ka di matlaang may tulong ti sangit tayo. Saan mo kung mga imponan iti barukong mo ti sakit tinakam mo, balasang ko. Timbang ka ng ti pusok, ante. Gapo ka dagiti parikot adumdumtang iti biyag ko. Saan laeng asika ti makarik na iti saan? Isangit mo ti ladingit mo. Nabayaga kun nga agsang sangit, ante. Di yun lang makit-kita. Tadyak kayat nga ipakita. Ipakaamuyo ka di kaninanang yu ti ipapatay ti amayo. Di nang tupay kayat nga umay asikasuan. Ita, tanatayan ni tatang. Patyam nga umay. Saanan, ante? Ingkabit rumidap iti kwartok, Sir Carl. Ngam ano sama? Ta saan adikotyon akas iti nairuamam apagiddaan? Si kati agi na naharita. Kuti ka akuti, amang pakan kan agi sagana ka dagiti masapsapol iti lamay. Naruama kon iti rigat kan trabaho, sir. Awan ti mangaramid ka dagitoy, no saan asyak. Bilibak iti kinatibker mo, kaskabsat kan anak, Rita. Rumbang lang. Saan ka di? Kasano dagiti babasit ang kakabsat ko no paabakak. Isu adakkel ti panagraam ko kan ka. Manmano ti kasta kabsat. Saan ang mabalin nga agsakitak? Uno adadakas ang mapasamak panyak. Kaasi dagiti kakabsat ko. Pangasim. Ikabasit agina na. Tasak ti makamo ditoy. Impagpaykan ka. Tamo na akasya. Nagpatpatnag ka dito'y lamayan, sir? Ayan ni Rita. Shhh! Ang mga numaring ni Rita. Karidridap na. Idi pa'y kalman ako ti. Awan pa inanana. Pinilit ko ang mapan maturog. Kasta ka di. Imbag ta pinalubusan nak ni boss nga aglangan. Imbagak nga umayak dito'y balay da Rita. Danda ni siguro itan, ti inawagak nga umay mangyag iti kanan dagiti nakilamay. Tapnosan nga isupay nga ramidan ni Rita. Nagpa-cater kayo, sir. Wen, inawagak ti amamok nga da catering na. Kat, kumastamot ni Rita, sir? Nagsangsangit. Limagan siguro ti barukong na, isuan nakaturok. Piman matigayam ko. Kaano nga tamat nga agragsak day ta agayam ko. Babasit pa dagiti addi na nga as-asikasun na. Itulog tayo ni tatang mo iti pakaitabunan na. Wan, ante. Agyaman ak. Tada kayo latta dito'y balay. Asino ka din ni Carl? Adun ti na itulong na kan ka. Nalabit nga isutiim pa ay ti Diyos amang tulong kanyak, ante. Taga-ano ka din ni Carl? Saan ko pa yan nadamag, ante? Customer ko ije restaurant. May sakano ang negosyante. Dakkel ti na itulong kan ka day ta customer mo. Manmano ti kasta at tao itan. Wan nga rod, ante. Talaga adakkel ti utang ko ana imbag anakam kan kuan. Makatutudon kayo. Hintayon. Bayam nga agyan ni tatang mo dito'y sementeryo. Wan gayam. Maudin apan nakakita mi ka ni tatang. San min makita iti kaano man. Talaga akasta. Nadanon ti panangala ti Diyos kan kuana. Di man laim may kinita ni nana. Ang mga no di na pa'y nadamag. Kunamot asaan ang masapol ang maamuan na. In message ni John iti Facebook. Imay ko man no interesado. Impamay sana ti lalaki anang isukatan na kada kayo. No dayta ti kayat na. Bayam dita. Kumusta kan? Maingal Rita. Maingal. Kasano ko man nagbalinak ka maingal? Anya ti order yo, sir? Maingal ti awag da kadagiti hero. Ket si Katihiro, ti pamilyam. Si Kaman. Sana ka may kariahiro. Italang nga umisam ka, ha?
Nagpintas ka no kasta nga umisam ka. Kas kalabituan iti tangatan. Nalabas mat daitan, Sir Carl. Napimpintas ka manen. No Carla ang tiawag mo kanyak. Awan ko mati, sir. Kababain mat no di ka awagan iti sir. Apay ko makababain. No awagan na iti, sir. Awagan ka mat iti, ma'am. Pangasim ta di nakawagan iti ma'am. Saan abagay? No kasta, ikatam nga ron ti awag mo kanyak, asar. Sir Carl, anya ka di ta nakakarton? Di na ko maawagan iti, sir. May mayat ti Carl. May mayat adenggen. Talaga mo't Ulitak ti saludsod ko. Anya ka di ta nakakarton? Itad ko kan ni Rita. Kaasi mo tamang isaksakad ka dagiti kakabsat na. Ay, maragsakan lakid din ni Rita. Napanan na ka di. Apay nga awan ita. Kunana mo't amapan gumatang iti gatas ti ading na. Apag iso, at dagatas dito'y karton. Mabayag basit amay boss, tanawad-wad ti inalak. Umay kayo, ading ko. Ado ti tinapay dito'y karton. Ay, Manang, nagsweldo ka kadi? Nagadumat ti kinatang mo. Sa anak pa yan nagsweldo, ading ko. Intad ni Carl. Diyan ngay nang tulong ka na tayo, idilamay. Nagsingpat manday, jay Manang. Managtulong. Wan nga rod ading ko. Kasla anghel nga intad ti apo amang tulong kada tayo. Iso ngagsingsingpat kami. No umay ditoy, na nakababain. Rumbang laang. Tapno maay-ayom at no umay ditoy. Wen Manang, masapula pakitaan itinasayaat. Wen ading ko. No nasing pati may sa tao, saan mat abaybay anti apo. Agdatdaton ka din ni Carl ken ka, Manang. Naggasat ka man no kasta. Saan mat ading ko? Ngam, nasingpat saan ka di? Wen nga rod, Manang. No agaharam ken ka, sung bata madagos. Asino ako mamat nga arman na? Di adal ni Carl. Siyak katawan adal ko. Ngam tinapod no nga gayat, saan akitaan ti adal, wano kinabaknang? Saan ka di, Manang? Wen matkit di? Ngam, maragsa ka nak. Tas si dadaan amang tulong kada tayo. Manmano ti kasjay a tao. Ibilang ko amay sa apilantropo ni Sir Carl. Si dadaan na tumulong. Wen ading ko. Anghel iti biyag ko ni Carl. Iso ti mang parparagsak, iti maladladingitan a puso. Uy, sabalin sa daytan na, Manang. Umayak man, nasingpat abituan. No may sak abituan akas iti kunam, may sakamat abulan iti tangatang. Agmay maysa, ngam masilawan na tinasipngat alubong. Nalaing kamot gayam ngagdaniw, Rita. Sikatin ang irugi nagdaniw, Carl. Intuloy ko lang matidaniw mo. Mayat sa nga rod, no kanayon tangag kuyog. Tapno kanayon tangag daniw adwa. Mabalin ayamat ka na yung tangag kuyog. Abdakan ka. Nung sungbatam tiyat ko. Pudno ka diti bagbagam, Carl. Kayat mo ka diti kas kanyak amarigrigat nga awan adal na. Di adal man kan saan. Marigrigat man wanuwak nang. Agpapada tayo iti imatang ti Diyos. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagaya drama tayo. Ti Masakbayan. Pudno ka diti ibagbagam, Carl. Kayat mo di kas kanyak amarigrigat nga awanan adal. Di adal man kan saan. Marigrigat man wanubak nang. Agpapada tayo iti imatang ti Diyos anang parswa kada tayo.
Naimpuswan ka di dayta nga ibagbagam. Uno, panangalilaw. Amangan mat no agladingit akto. No makirelasyon akin ka. Sa anak nagkarkari. Ngam bayam at ipanawan ti mangibaga. Mabalin mo ti agbabawi. No agladingit ka ako nam. Ikanak pa iti panawan amang panunod. Adamin kan ka apanawan kan gundaway. Sa anak mat nga agap apura. Naranyag mat itatirupam Rita. Ada ka di rumpang ama-amuan? Maamuan, anya ka din ti sasawam. Agdamdamag aklaeng. Kayat ka ama-amuan, no apay ang naranyag tirupam ita. Si Kaman, tainulit mo pa iti saludsud mo. Awalat di mo madmadlaw. Mapabasal na ka din, no kasta ti panagkita kan ka. Ngamin, saan kan analigay? Tangiwat mo, kababain. Naragsakak para kan ka, gayam. Nawaknitan ka di matlaang ti ulap, anang kulaap iti aglawlaw mo? Una yan, tanawaknitan nga ulap. Agpaiso ti ibagbagak. Dakkal din nagbalbaliwam. Saan kan analiday? Madamag ko man, Barok. Ada ka di panggap mo ang mga ram kanirita ka anakak. Kaanakan nyo ka din ni Rita, nana? Wen Barok, agkabsat kami iti inana. Kidawak, ano bilang armam ti ka anakak. Saan mo kumaluklukwan? Una na. Ay, kaanakan nyo gayam. Isumot lagayam akanayon kayo ang makita, idilamay ti amana. Manamnama ka di saan mo alukwan ni Rita? Ikarik nana. Maasyak unay kan kuana. Ket dawatak ti pamalubos yo. Ano lakat song batanak ni Rita? Ikalay sa kadagos. Ha? Ang kasanon dagiti kakabsat na? Saan aparikot ti kakabsat na, nana? Amin ang napatagkan kuana. Napatagdamot kanya. Imbag ta nakaumay ka dito istor, June. Adaman damagag. Apay ka di, auntie. Napatagsakit di ti bagayo. Kasanon no makiasawan ni Manang yo. Nungay ipanaw di lalaki ni Manang yo. Ha? Ipanaw na nga ta ni Manang? Mayat nga tamat ni Manang? Saan ka di ano makiasawa ti babae kat alaanan ti asawa na? Agnaaddan ijayan ti lalaki. Kasanungay lagi ti addimi, auntie. Saan ko nga ipari ti pagragsakan ni Manang yo? Ngamda kayo ti pampanunutek. Kasano kayo nga agpaison? Kasaritak man nga rod ni Manang, auntie. Damagak no makiasawan. Saya atam laang ti makisaukan kwa na Barok. Ang mga no ibagaan na alapdan tayo ti pagragsakan na. Karbangan namot ti agragsak. Oh, apay analiday ka dita suli. Manang, makiasawa ka din? Makiasawa? Asino ko mati mga asawa kanya? Saan ka di pa yan nagdaton ni Manong Carl ken ka? Saan mo ka di akayat ti Carl? Lukas pangarigan song bata? Saan kong iparit ti pagragsakam, Manang? Madanagan ak lang. Di ka maawatan. Apay kumamadanagan ka. Saan mat siguro ang naranggas ni Carl? Mabalin na naragsakan to ti sidong na. Kasano nagiti addita? Ha? Kasano dang hagpaiso no panawak ida? Awan nagdumaan mi kaninana. Anapat patagtiragsak na. Ngam ti responsibilidad na. Apay adi kag tagari, Manang. Panawan na kami kadimot. Kasi ti panang panaw ni Nanang kada tayo. Saan ading ko? Saan kayo apanawan? Apay nga tangagpad at tangad da sakit na itikid ni. Jak masumbatan day ta sa lunsod mo. Di sakit,
Kat tumaudlat tayo ti may sa tao. Saan ta kumamat ang madayalisis Imbaga ti anak ko. Ano ka no madayalisis ta? Isuda ti makamo kanyak. Ngam, nagti anak mo mat ti makamo ti dialysis mo. Anya, dagiti anak ko, ti makamo kanya. Dakmat tan makatrabaho. Dagiti anak ko ti mangmang ti allowance ta. Kapilitan nga isuda ti pagsanggirak. Kaya't nga tadagiti anak ko, ti mga sikaso kanya. Inada ka man. Responsibilidad na ita. Saan ka di? Kasanuak nga tamat itan. No alaan dagiti anak na ni Jo. Kapilitan asumurot ijay balayda. Mapanakmat nga ta ijay balay dagiti anak ko. Itala amalagip ko ida. Takasapulak titulong da. Ngam ide kasapulan da. Impaidam ko ti responsibilidad ko kadakwata. Kasanuak pa ita. Kasanu nga tamat dagiti anak ko. Di nakalipay sungbatan, Rita. Nabayaga ko nga agtatdaton kan ka. Saan ko nga ilibak nga damot panagayat ko kan ka? Ngam, Amok nga damat panagayat mo. Tamakita ka dagiti matam. Anya ka di timang laplapad, iti panang sungbat mo kanya. mawatam ko mati ka sa saad ko. No ipanaw nakto dito ibalay, kasanon dagiti kakabsat ko. Amo matasyak ti panakainakan amada. Raumak ti kinaresponsablem. Di kagdanag. Saan ka nga ipanaw? Tinapatagkan ka. Napatagmat kanyak. Agpaiso ka diti imbagam, Carl. Saan ka di akanayonak dito Takayat kumot akalangan dagiti kakabsat mo? Sika talaga tiinted ti Diyos amang tulong kanyak. Ay ayatan ka unay, Carl. Ay ayatan ka matunay, Rita. Kaya't kayo akasarita adwa. At de restaurant ko iti sa bali akalye. Kat da kayo kumati alag akadwa dagiti servidora ijay. Kaya't mo asawan. Agpakada kami dito, sir. Numabalin. Ado nga min ti customer ijay, taas si dagiti pagadalan kan ospital. Nangato ti sweldo nga itad ko. Kaya't ko no nangato ti sweldo. Itamot lang, Rita. Agpakadatan. Sika talaga, Diana. Misa man ang tay tao na atap ti isaman na. Manipod ita. Saanan anaatap ti isumak ako nam. Mangipakita dayta ang naragsakan gayam. Maragsakan para kan ka. Naranyagan taropam. Ala, inta nga ro din agpakada. At dabalay ko iti asidik ti restaurant. Ijay kayo nga agyan. Asidik pa iti pagadalan para kadalili kan Jun. Agpaiso ka di, Carl. Alaan ta dagiti kakabsat ko ijabalay mo. Amok nga isuda ti may sa aragsak mo. Saan ko nga ikatanday ta? Nulikat ngayon nakpay. Agyaman ako unay kan ka, Carl. At ada nga ayatan ka iti kasta kababalin mo. I love you so much. Rita, saan nga min amabalin abaybayan dagiti ubing? Dumtang ti panawan ngagkapsot ta. Isuda mo timang tulong kadata. Nuditan makabaal. Into na da tayo ijabalay ni Carl ijay ili. Masapol nga singsingpat kayo, ha? Wen manang, ay, makiasawa ka ka din? Saan pa'y ading ko? Mapantayo ijay, tapno asidig tayo iti pagtrabahwak. Kan asidig kayo mat iti pagadalan. Agadalak matlaang, manang? Wen, kuna ni Carl, amabalin ka no nga itugot ida ija restaurant.
Taada mabalinda pagyanan ijay. Kit-kita ito ida. Nagsingpat kayo kan ni Manong Carl, Manang. Kunak no agnanayon ak ngagregrigat. Impagta pinatgan ti apo ti kararag ko. Alaan na ko nagit anak ko di Manila. Ijay da kapaagasan. Panawan nak ka di dito'y balay. Mahal. Inkamot itayan nagit anak mo Ta ila ako nakano da iti balay. Awaran ti agyan. Ngam awan mo ti papanak. Jak mo't mabalin ti agyan dito Naitatimbaga nagit anak ko. Ipaagas da kano di Manila. Kasano ak nga'y mahal. Kapilitan nga agkamang kakanagit anak mo. Dadakkel na matan. Embag no kayat dakpay nga ta. Pinanawak ida, idi babasit na pay. Di agpakaasi ka kadakwada. Mano atawan yun nga agasawa. Ngam awan pa'y mat anak yo manang. Saan kami pa'y matanataangan? Madanon to siguro dayta. Adamat dagiti addita, akaslan nakmin. Kasano ngamin kat kanayon mo't ang negosyo, tininto na rin nyo kanimanong. Naggraduar matan iti elementarya ti Buridek tayo. Mabalinan amadan iti adi na. Ape ko mga adi na. Kanakan ko na ma. Alangan mo't nga awagan da ni baby iti auntie. Iso matipod no. Kaanakan naman, di auntie tiyawag dakin ko na. Marigatan ak. Tawan pagdialysis ko. Agmay saak dito'y basit akalapaw iti inaladan ni Jo. Ikar-ikatak ti mapan iti lugar mi. Awan mat ngaminan ni Jo. Tainalan nagiti anak na. Didak mat insurot. Tilaang mat amada tinalada. Kumusta mat ngatan dagiti anak ko? Dalpasa ko na naglaba. Ilukat ko to istor. Na isupay no at umay gumatang. Oh. Ay. Nay. Adda bakit anak kaida iti papag iti ruwar apag tugtugawan dagiti agat-gatang. Sino nga taday ta? Makiinumak man, manang. Ha? Monica? Sika ka di dayta? Uwan, manang. Apay ka sa tilangam. Bakbakitan kan. Naglitam ti bagim. Gapo siguro ta kanayo nak amadayalis. Nabayagan ngagsaksakita. Adda sakit mo? Uwan, manang. Iso ang nalagip mo tinagsubli dito'y lugar tayo, tamasakit kan? Ayan nan ngay, jay nang isukatam iti pamilyam. Saan kayo ngagluto dito'y balay? Intayo pa'y makimi sa amin. Kalpasan na. Intay mangan ijerwar. Sige nga Rod, tainak ibaga kada ading ko, Manong. Ibagak nga agsagana da, tain tayo makimisa. Intayo makimisa akas panagyaman. Win Manong, agyaman kami unay ka ni Apo Diyos. Tada anghel nga imbaon na kada kami. Kat si kadaytan. Agyaman tayo kan ni Apo. Taagdadagsan ni manang yo. Addan to baby tayo. Dakkel nga minan ni baby aburidak yo. Addan ton anak ni Manang. Uray siyak ton ati para aw-awir. Ha? Apay, di ka kadin agadal? Tako na masikati agaw-awir? Wen kayam. Agaw-awirak naawan klasik, Manong. Ayan dyan nagan iti Jo. Inaladag iti anak na ijay Manila.
agdialysis mo't. No kasta, agpada kayo nga agday dialysis. Awan dagiti anak mo dita balayo. Inalaida ti asawa ni Rita. Kasta kati. Apay adi ka man laimay idinatay ti asawam. Kakaasi ni Rita. Ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti paggibusan, ti serya tayo itaalawas ang napauluan. Responsibilidad, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. No kasta, agpada kayo nga agday dialysis. Awan dagiti anak mo dita balayo. Inalaida ti asawa ni Rita. Kasta kati. Apay adi ka man laimay idinatay di asawam. Kakaasi ni Rita. Maikulkulang adi na amo ti aramidan na. Nang runa idi masakit ni tatang na. Alangan asyak ti mga sikaso. Kat adamot nga rod sa baling asawa. Pudno gayam ti imbagaday di Miguel. Agarang ganjang kakano. Tapi nanawam ultimo dagiti babasit pay nga anak yo. Kasano? Katrigat mo tinaganap ko kan ko anak. Kat, di ka naasi ka dagiti anak mo. Sigurado adida kan mabigbig dagiti dua nga inaudi. Tadida ka nakitkitan, manipod pinanawam ida. Saan ka din ngagyan ni Manang Diana diti restaurant, Manang? Gapo ka din asawa kat umikatan? Depende no palubusan ti asawa na nga umay payagtrabaho. Ay, nasingpat mat nga tati asawa na, akas ka ni Manong Carl? Saan tayo nga amo ading ko? Adda kaya malagip ko, Manang. Adda ka di pa ni Nanang tayo? Itaman pa yan nadamag mo dayta. Adda nga min nakitak aladawan iti alikaman ni Manang Lili. Kurana, aladawan tayo kano, idipimusay ni Tatang. Jakon malagip pa'y tirupa ni Tatang. Ubing ka pa'y ngamin idi, ading ko. Kuna ni Manang Lili, nga awan ni Nanang, tapinanawan na tayo. Apay pinanawan na tayo, Manang. Saan ko nga mo? Saan mo alagi panti inatayo? Kuna ni Manang Lili, akakaasi ka kano iti, agsangsangit ka kano pa'y iti. Kunak no saan ko amadaaran dagi dya erigrigat ko. Imbag tasimbang bay ni Carl kada tayo. Isuti nang iyaon kada tayo itirigat. Apay akas lamarigatan ka nga umangas. Gapo siguro ta sa anak ana dialysis idi kalman. Idi ko makalman ti schedule ti pan nakadialysis ko. Kasano nga roditan? Awagat ni Rita, tapno maamuan na ti kasasaad mo. Huwan man Manang. Kayat ko ti dumawat iti pamakawan kadagiti anak ko. Mapakawanda ka nga ta? Sinurot na kaidi ni Rita. Nagpakpakaasikan ka nga agsubli ka kadakwada. Ngam pinapanaw mo kano. Hidag may saak iti kalapaw ang agyanak. Nakaamiris akon. Pinanawak ti responsibilidad ko iti pamilya. Dayta ti dakkel akam malim. Kat itata nakapsot kan. Samon to la malagip ti pinanawam a pamilya. Hello, auntie. Nakaawag kayo, mat. Anya ka di may paay ko kada kayo. Adda dito'y balay ni nanang yo. Agkakapsot. Anya? Adda dita ni nanang? Anya ti imay na inaramid dita. Agawid ko maidya balay yo. Ngam di magaspay dito'y balay. Kadwa na ka diti nang isukatan na kada kami, auntie. Ay, saan, Rita? Inala ka nun dagiti anak na. Taagpada da nga agpadpadialysis. Apay ang nagkamang dita. Umay ka di agpaasikaso kada kami, auntie. Di mo ka di ipanidya ospital, Rita. Urayik pa'y ni Carl. Masapul nga iyuman ko pa'y kenkwana.
Sakbay ang mga ramidak iti addang. Sino ka diti kinasaritam? Ta nagsanaay ka pa, manang. Adda ka no ni nanang ijabalay daan ti Melissa. Anyat ginagara na ijay. Masakit ka no. Nakapsot. Ito ta nakapsutan sa umay agpakita. Di pa'y nagpakita, di natay day di tatang. Diyak amo. No anya a klase ti panunot ti adda iti inatayo. Anya nga rin karamidan ta, manang. Urayon tayo pa'y ni Carl. Iyuman tayo kankwana. Apay nga itapay ang masakit sa agpakita. Awan to pa'y mariknak nga iliw ken kwa na. Imbagakon ka ni Rita ti kasasaad mo. Ngam iyo man nakanupay iti asawa na. Masiguradok adidak kailiw dagiti anak ko. Tanya ko matinab na maem. Idi kasapulan da ka. Di mo pulos ida tinalyaw. Apay nga ta. Nga adda iti udi ti babawi. Agbababawi ka iti inaramid mo. Idi mariknak tiliday idagmay may saak. Nakaamirisak. Sakbay ko mga ipulang ko ti bulod ko abiyag. Mapakawandak ko madag iti anak ko. Katsapay ko ma. Tamagunod mo ti pamakawanda. Nasingpat dagiti anak ko. Barang mapakawandak. Ado atawan ti naglabas. Di tay ammo. No anya ti marikrik nada idakan ka. Tanabayag asaan da ka anakit kita. Imbag ta simbang patkan, Carl. Oh, apay. Mailiw ka diti na simpat nga sawag? Adda parikot ko, Carl. Parikot. Anya ka diti parikot mo? Iniyawag ni Auntie Melissa nga adda ni nanang ijabalayda. Apay ang nagbalin a parikot mo, ti kaadda ni nanang mo ijibalay da Auntie Melissa. Masakit ka no, Carl. Nakapsot ka no. Saan ana dialysis? Iti naka-schedule apan naka-dialysis na kuma. Pagrubuhatam dagiti kakabsat mo, tain tayo kitaan. Kasladyak kayat amakita, Carl. May palagip kanyak dagiti saam nga impaay na kada kami. Kadagiti kakabsat ko. Rita, tao tayo laeng. Uray kasano kadakkel ti basol tayo. Nulakat agpakawan kan agbaliw tayo. Di na tayo laksiden ti Diyos kas anak na. Manang Lili, matandaanam ka di pa'y tirupa ni nanang tayo? Medyo. Apay ang nadamag mo dayta, ading. Nang ko nagsaritaan da manang kan manong. Nga da kano ni nanang tayo ijabalay da Auntie Melissa. Pinasyar na ka diti kabsat na ni Auntie Melissa? Kasla ko na ni manang agsaksakit. Agsaksakit. Doktor ka din ni Auntie? Taapay nga ijay pa'y tinapanan na? Kaya't na siguro ti agpatulong ka ni Auntie. Kaya't mo ka di makita ni nanang? Tsakam mo. Adayo mat ijabalay da Auntie. Adda tayo mat dito'y ili. Mapan nga takitaan da manang? Pagsaganaam dagiti kakabsat mo, tama pan tayo ijibalay da Auntie Melissa. Wan, Carl. Manon atawan adi kami nagkikita. Saan siguro ang mabigbig dagiti dua kakabsat mo? Tababasit da pa'y idi pimanaw ti inayo. Lakit di Dadakkeldan. No saan siguro ang masakit ni nanang? Saan siguro anapan ijabalay da Auntie? Kasta ti tao, malagip na ti pamilyana, no daytoy kat marigatan. Mas daawag. Taiti kaunday ti panawan. Di pa'y nagpakita. Uno nagkumusta man lang kuma. Kinumustam ka dimat, itikas di kaunday ti panawan? Makumikumak. Para iti masapsapul dagiti kakabsat ko. Jak pulos ida na panunot gapo iti rigat ko. Maawatan ka.
Ngam no kumakanayon mo idi anapan inay ayo. Siguro, narunaw ti bimato a puso na. Di nakmat siguro mapabasol. Idi imbaga na apo manawak. Tanasaya ti kasasad na ijay. Nasaktanak launa eh. Saan mo alagi pandagiti madian na palabas? Dagiti mayat ti rumbang alagi pam. Agsagana kayo. Tamapan tayo ijabalay daan ti Melissa. Makita tayo tinapanawan abalay tayo. Kailiw ko ti Indian Mingo, nga anda iti arubayan. Kailiw kumot jay chiko, ading. Ay, ada nga tabungan, ha? At da siguro, aguma tayo amangan ni ti Indian Mango kan Chico. Malagip ko. Agsangit edi ni baby. No di ka umuli, Manong John. Iti chiko, wano itjan mango. Ala, agrubot kay nga rin. Agur-uray da manang kan manong idilugan. Agur uray dan? Intayo nga rodan. Nakababain man kadakwada. Imbag lakit din, tada ni Manong Carl. Saan tayo kumaabasta makapan iti lugar tayo? No awan tilugan ni Manong Carl. Isong imbaga ni manang nga intin nagtilangit ni manong Carl kada tayo. Anda tayo ni ti arubayan daan ti Melissa. Ada tao ang nakatugaw iti papag iti ruwar ti istor. Bumaba tayo nga Ruden. Dayjay ka di abakat tinanang tayo? Kasla isumat dayta. Sika ka din dayta, baby. Nagdakkel ka. Umay ka bantara ko ka. Nakamutbutang mat. Naglitam da kita aglawlaw ti matana. Payakas lamabot-butang ka, baby anak ko. Umay ka dito isibay ko. Manang Lili, sikat yung masidag. Maputal nga. Sika ati umasidag, baby. Sika nga rod ti inayaban na. Sigan tsak kayan. Monica, saan mo ida apilitan nga umasidagkan ka? Di da ngamin naruwamkan ka. Nagdardaras mo't tan anapandag iti ubing ije balayo, Rita. Mapanda ka no kitaan, no adda bunga ti Indian Mango kan Chico, auntie. Pimanaw dagiti anak ko. Di dakpulos ka iliw. Mapabasol mo ka di ida. Di da ka pulos na dinaan. Iso akas jay ti impakita daken ka. Anya ka di ti sakit yun, nanang. Iso ka di nga imay kayo. Tapno agpasikaso kayo kada kami. Kaya't ko ti dumawat iti pamakawan. Sakbay nga ipulang ko ti binulod ko abiyag anak ko. Diyak amo. No anya ti makuna, wano mariknak itana. Hindi ka mapabasol anak ko. Idag may saak. Nakaamirisak. Iso nga imayak dito eh. Ngumawan kayo mutan. No awan ni Carl asimang ba iti biyag ko. Diyak amo no anya tinagbambanagan mi. Manipod intarayan na kami. No di mapakawan ita. Sapay kumata dumtang ti kanito ang apakawan na. Rita, anak ko. Dayjay ka diti ina tayo. Kabutbutang matirupan Kabutang ko nga sitgan. Uray siyak nga rod. Kasla ngamin saan ani nanang. Saan ngamin akas jay ti itsura na. Idi na udya nakita. Ubing kayo pa'y ngamin idi. Kimutong gapu iti sakit. Apay asala agpakita, tamasakit. Nagpakita ko makada tayo Idi saan pa'y anak kabutbutang tilangana. Saan tayo nga mo? Nanya ti panggip na. Apay nga ta, asaan ko akailiw. Uray siya. Saan ko mat akailiw? Ngamin, italaang mat makita. Win ta baby ka pay laeng, idi pimanaw ni nanang.
Iso adi mo ammo ti itsura na, wenno rupa na. Rita, bakit? Kasapulan na pakawanam ni nanang. Kasano ang mapakawan na kati Diyos iti nagbasulam? No di kamot mamakawan. Ngam, saan asinsin ang tinaramid na kada kami agkakabsat? Ngam naglabas ang dagi jahi, Rita. Tay kunakon. Saan mo alagipan tinasaam ang napalabas? Ti masakbayan, ti panunutam. Kasano ang malipatak tinasaam ang napasamak? Nalakalaan no kayat mo. Saan adagi tinapait ang naglabasam ti panunutam? No di kat ti parabor nga impaikan ka ti Diyos. Saan kamot nga grigrigat? Bakit? Lumag-an ti barukong mo, nulipatam ti amin. Sige, intalaan ni nanang. Kat ipantay di ospital. Umay kami man, auntie. Balasang ko, agawaan nyo. Mapan kayo iti ayan ti inayo. Agkapsot mo ten. Wan, auntie. Carl, kadwanak. Ipantayo di ospital ni nanang. Sige. Intayo di ospital, nang. Napakawanak ka din. Anak ko. Wan, nanang. Iso nga imayak. Taipan ka ni di ospital. Saanan, anak. Mariknak kat saan ako ngagpayag. Di pa makawan nyo lang ti tartari gagaya. Napakawan kayo, nang. Intayo kit din ni di ospital. Naragsak ako na sumina. Tanagunot ko, di pa makawan nyo. Inakon. Anak ko. Nang, nanang. Rita, bakit? Awanan. Nagpakadan ni nanang. Inkidam ng timatana. Awanan angas na. Maligaya pod dati sa opisyal na YouTube channel lang ang Buka Radio Drama 2025. Makinig upang tamasahin ang mga klasikong radyo dramang Pilipino. At huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe at i-click ang bell para maabisuhan sa mga bagong update. Timasakbayan, isang makapangyarihang Ilocano radio drama na naglalahad ng tunay na kwento ng pag-asa, pagbawi at paninindigan sa gitna ng mga pagsubok. Sa bawat episode, tunghayan ng malalim na damdamin ng mga tauhan, ang kanilang mga laban sa buhay at ang muling pagbangon mula sa mga sugat ng nakaraan. Ipinagmamalaki ng Anbuka Radio Drama 2025 ang nangungunang Ilocano Radio Channel na dalhin sa inyo ang mga kwentong sumasalamin sa ating kultura, pananampalataya at lakas ng loob bilang isang komunidad. Huwag palampasin ang bawat full episode ng Timasakbayan. Eksklusibo dito lamang sa Anbuka, ang #1 Ilocano radio drama sa YouTube.